ဘေဂူဂယ်ရဲ့ဘလော့ဂါအကောင့်ဖွင့်ဖို့အတွက်တို့ BN လို့ရေးရဘလော့ဂါဆိုပြီးရိုက်ထည့်လိုက်ဟုတ်ရနော်အဲဒီမှာထိတ်ဆုံးမှာအာဘလော့ဂါဒေါ်ကွန်းဆိုပြီးတက်လာမယ် create a unique and beautiful blog blog တွေကိုလောလောကူကူဖွင့်ဖို့အတွက်ပေါ့နော်အဲ့တော့ blog နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ blog ရဲ့ logo လေးတရားလေးပါ blog နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ information လေးနည်းငယ်ဒီမှာကြည့်ကြနေစင်အဲသူ့ကိုအဲဟို1999တော့ launch လုပ်တဲ့ Python နဲ့ရေးထားတယ်တဲ့ဟုတ်ကဲ့နော်ခုချိန်မှာ Google ဟို blog Google ကဝင်တဲ့ပြည် Google ပိုင်ဖြစ်သွားပြီပေါ့နော် Google ပိုင်ဖြစ်သွားပြီ okay အဲ့တော့ဒီထဲဝင်ပြီးတော့ဒီ link ကိုနှိပ်လိုက်ပေါ့နော်အာ blogger.com ကိုနှိပ်လိုက်မယ်အဲ့ဒီမှာငါတို့ကလေးဟိုကကို့မှာ Gmail account တစ်ခုခုနဲ့ Gmail account တစ်ခုခုနဲ့ကျွန်တော်တို့ကဝင်ထားရမယ်ပေါ့နော်ဝင်ထားရမယ်ဒါက blogger ရဲ့ကျွန်တော်တို့က home page ပါဟုတ်ရဲ့နော် Okay အဲ့တော့ဒီမှာ blog တစ်ခုဖြန့်ပြီးမယ်ဆိုတော့ create your blog ပေါ့အဲ့မှာဘယ်ဘလော့ကောင်း Google account နဲ့အခုဝင်ရမယ် Google account တစ်ခုခုနဲ့ဝင်လိုက်ပေါ့နော်အဲ့မှာ account ဒီမှာ password တောင်းနေဆိုရင်အဲ့ဒီမှာ password တွေရိုက်ထည့်ပြီးတော့ net ဆိုပြီးတော့ notification ကိုသွားလိုက်ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာ Google မှာဟောဖြစ်သွားပြီအဲ့မှာ blogger profile display name မှာကိုကအဲဘလော့ဂါနေမှာကိုဖော်ပြခြင်းနဲ့နာမည်လေးကိုဖော်ပြမယ်ပေါ့နော်အဲပြီးရင် continue to blogger ဆိုပြီးတော့ blogger ကိုသွားလိုက်မယ်အဲဒါရင်ကိုရဲ့ Gmail account တစ်ခုနဲ့အဲ blog account တစ်ခုဟို blog ကရပါပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ပဲရသွားပြီအဲ blog မှာဆိုဒီမှာ create ဟိုဒီမှာ new blog ဒီမှာရှိမယ်ဘာ blog မှာမရှိသေးတဲ့အတွက်ပေါ့နော်အဲ့မှာ create new blog blog တစ်ခုဘာနေမယ်ဆိုတော့ create new blog ဆိုတော့အဲ့မှာ title မှာကျွန်တော်က social media marketing လို့ပြီးလိုက်မယ်ပေါ့နော် social media marketing ဒီမှာ address မှာ eid computer.blogspot.com ဟာနော်စလုံးပေါင်းပါနေရယ် okay eid computer.blogspot.com အဲ့ဒါရနိုင်လားဆိုတော့ဒီမှာနှိပ်ကြည့်လိုက် okay နော်အဲ့ဒီမှာ sorry this blog address is not available တဲ့ eid computer.blogspot.com မရနိုင်ဘူးတဲ့โอเคเนาะ AIID คอมพิวเตอร์มา S แท้จริงเนาะเออด่าได้ไม่ย่านายหมูเด้โอเคเนาะเออเนาะก็โซเชียลมีเดียมาร์เก็ตติ้งโหลยีไล่ออกเนาะเออโซเชียลมีเดียมาร์เก็ตติ้ง blogspot.com เออไม่ย่านายหมูไม่ย่านายนี่มา AIID โหลเทไล่ออกมาด่าซะเนี่ยที่จะบอกย่าละAIND socialmediamarketing.com โอเคเนาะเออนาเลยถ้าตรีออกมา AIND ကို .AIND ဆိုပြီးဒီမှာထည့်လိုက်မယ်ရှင်းဆုံးအောင်မထည့်ခြင်းအဲဒါဆိုရင် socialmediamarketing.AIND.blogspot.com အဒီ this blog address is valid ဒါလည်းဒီက .AIND ကို support မပေးရလားမသိဘူး dash ဒါတော့ပေးလာကြည့်အောင်အော် dash ဒါတော့ပေးတယ်ဟဲ့เนาะ socialmediamarketing-AIND.blogspot.com ဒါရရတယ်အဲ့မှာကိုယ့်ရဲ့ blogspot design ကိုဒီမှာရွေးလို့ရတယ်ဟဲ့နော်ကြိုက်တာယူလို့ရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီတစ်ခုတော့ယူလိုက်မယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါကဒီဇိုင်းလည်းပြီးမှ change လည်း change လို့ရအောင်နော်တိတ်ရေးမကြည့်ဘူး theme လို့ခေါ်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာဒီပထမဆုံးကတော့ blog list နာမည်ယူမယ် address ယူမယ်ပြီးရင် create blog ပေါ့နော် blog တစ်ခုကိုဖန်တီးမယ်ဆိုပြီးတော့ create blog ကိုနှိပ်လိုက်လို့ရတယ်အဲ့ဒါဆိုဒီမှာအဲ blog တွေကိုစပြီးတော့ရေးလို့ရပြီ post အသစ်တွေဒီမှာတင်မယ်ဆိုရင်တင်လို့ရပြီအဲ့တော့ new post new post ပေါ့နော် post ကိုတော့လုပ်လိုက်မယ်ရွေးလိုက်မယ်အဲ့မှာအဲ post title မှာ hello world ဆိုပြီးတော့ရေးလိုက်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာ welcome toSocial media, marketing, blah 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 ပေါ့ဒီစာလေးတွေရေးလိုက်မယ် Okay အဲ့တော့ဟို display name မှာကိုပြောင်း AI ကိုပြောင်းဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီမှာဟိုဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ကိုပြောင်း AI
Okay, ini orang awal publish ni lah, mana publish? Okay, aduh lima post kuri lima tembi lah. Aduh tu ni dua video jono post liu, dua video page liu, kuiya blog liu, dua video cici ya. Aduh lima view blog, mana view blog right click ni open ni new dalih ni dua cici ya. Aku lima apa cila ni view blog blog apa cila ni? Aduh sini lima, wasai ni dekulu liu, lima mien ni ya lima. Okay no, lima blog mah kau na blog ya akai sini kau yang kau ni. Mak di lama ngapu di negeri mana ngapu, mana yang pu kau ni di negeri mana apa sih lembah, di mana pu dia mana sari balik di negeri apa, cilu yar. Okey, na ratu yang tinggal nak kan bau ni, cilu yar ni home base di negeri mana minuli di negeri lulu yar. Kalau business siapa yang lengan ni tu, negeri apa, kau bangui je macam dah lulu lekang, ni pun jadi nama ni lulu lekang. Wasai kuli si video, yudai ni dia dek sih macam ni, blog di, blog ada, dombi wo luar guru ni jadi kupu sih deh. Okey, na. Bimar Bibi ni blog kan ni wabrak CM, hari ni mahupun makui ye, jual ni ye, hidup bermu di video, di sabar ni ye, lok weng, tengah ni bermu di video, mana kui ye nak lok longai weng weng pon, wasai aku kau suruh dah, wasai aku ngui ya ni matu ya suruh jalan, ngui ya benda lawe suruh dah mesuhin, dek sim tak betul ni jau, aja ni, di luar luar sah li ni, kau tu mesti wasai li aku wabsilo ya, okay no, di wasai li ni nama aku belum cium belum suruh di mesuhin. HTTPS social media marketing yang di blogspot.com, no? Hari malam mah blogspot.com ni apa ni? Hari upshau cina ni seno dua, aduh go, no dua, kupu, macam ni ngai baby, no? No dua domain sah, domain ni no dua, so video cilai macam ni, social media marketing yang di .com, eh lembu cipta apa? Kau ye company sana company .com cipta apa? Aje lor, domain ni ni seno lawa lah, no? Lawa. Mah blogspot ni no dua, kuar kau brand ni nampi longan ni nampi, kuar wasal ya. Blogspot dah kau ni website ni ada ni, ni lo image lo cara apa, tinggi kan apa, no? Time mele tu ia ada jadi ya, kau ah hosting kan ada macam itu ni dekat, tu mahu jaga kau ni dekat mana, lo ah kau ye kau ni ni wait hari, tu ni dekat, tu ni dekat apa seni bi ni, mahu biasa kau sabar down down mahari macam ni, mana blogspot ni macam free bi terhad sedia tu, akisara macam ni, lomba seni lawa blog itu ada tu kuri ayah si ni umah be, apa seni baik cut down macam ni, ayah dah jadi si, mana? Okay, asal ni lo. Social media marketing mah, kuah website itu, mungkin orang ini usulin, jaga ini nih, lembu blogspot org orang ini, blogger, site itu pun dia beli, kuah produk ini, wajah muda itu, tenha, seta lo, ya wala, agak orang ada domain itu buat dia beli, ai domain nih, link cek beli, kuah blogspot sura sada, cawan ini, nampu beli image buat dia, mana, beli, kuah flyer lo, Facebook, Instagram dia lo. Ari company profile ni mana? Kau yang website ni melihat bi nae, boleh yo image buat ada. Okay, no?